Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 2 Desanm. Nou konmans avek gran tit. Sesel pe al anvoy en let kot Premye Minis Franse pour proteste apre ki Lafrans in met Sesel lo son blacklist pei ki pa donn lenformasyon lo bann lakonpannyen offshore Franse ki'n anrezistre Sesel. Kandida prezidansyel LDS in deklare ki sa 5% allowance siplemanter ki Prezidan Faure in anonse i pa an akor avek lalwa. E Departman Ladministrasyon Piblik i dir ki sa larzan ki pe pey sa allowance siplemanter ti ganny aprouve dan Bidze 2019 anba saler ki enkli allowance. Sant reabilitasyon pour bann adik drog pou aprezan fer Bonne Espoir olye Cap Ternay. Prezidan Faure ti fer sa lanons bomaten kan i ti pe lans master plan pour kontrol drog dan pei pour sa prosen 5 an. Gro divan, laroul e lapli pe kontinyen fer dega dan plizyer landrwa, la ki Sesel pe ganny afekte par de sistenm bas presyon. E Sekreter Zeneral Nasyon Ini i ouver some klima Lespanny avek en lapel pour lespwar. Nou al lo bann detay aprezan. Sesel pe anvoy en let protestasyon kot Premye Minis Lafrans apre ki sa pei in met li lo son blacklist bann pei ki pa korpere pour donn lenformasyon finansyel lo bann lakonpannyen dan sekter offshore. Minis Finans Maurice Lousteau-Lalanne in eksprim dezapwentman par sa desizyon Lafrans e in dir ki son minister ti ape korpere pour donn otan lenformasyon ki ti kapab lo sa bann lakonpannyen Franse ki Lafrans ti ape rod lenformasyon lo la. Bann lakonpannyen ki gouvernman Franse i krwar pe kasyet e pa pe pey taks dan zot pei. Sesel e trwa lezot pei, Anguilla, Virgin Islands ek Bahamas, ti aparet lo sa blacklist yer. Minis Lalanne i dir i malere ki sa pe arive e ki gouvernman pou fer son mye pour rektifye problenm ki pa bon pour repitasyon Sesel. E i en keksoz ki toultan nou le avoid, nou le anpese, akoz i pa byen. Akoz bann keksoz koumsa i afekte nou lekonomi bokou. E sertennman i kapab afekte nou bann relasyon banker avek bann labank Franse. Sa i kapab en lefe direk. Nou ti'n resevwar en kominikasyon par gouvernman Franse atraver son Minister Zafer Etranzer le 24 Novanm. E deswit nou'n annan negosyasyon avek anbasader rezidan Lafrans isi pour eksplik li ki pou pran en pti pe letan pour mwan nou pou reazir. E nou ti'n pran en desizyon ki mon pou donn li en let pour eksplik li nou pozisyon, eksplik li kwa ki nou'n fer depi 2015 pour nou amelyor nou sitiasyon. Akoz sa i vreman, i viz lo bann lesanz lenformasyon, kan dan sa ka, Lafrans i demann nou pour klersi serten bann konpannyen Franse ki kekfwa pe travay dan offshore Sesel, ki pe avoid pey taks. E kan i demande, i annan en protokol, nou bezwen reponn sa lenformasyon. E zot, zot dir depi 2015, zot in demann nou plizyer lenformasyon. Annefe, zot sit 76 lakonpannyen zot in demann nou plis lenformasyon lo la. E nou, nou'n donn 55. Alor, i reprezant apepre 70%, me zot still pa satisfe avek sa lenformasyon ki nou'n donnen. Alor, mon war li i malere ki in ariv koumsa. Sel keksoz prezan nou bezwen, ki nou kapab fer, se fer sir nou amann nou bann lalwa pour fer li pli compliant e nou fer li dan en dele pli kourt posib pour nou sorti lo sa lalis nwar. Akoz parey ou konnen, mon bezwen fer resorti osi, e ou'n deza tann nou koz lo la, nou, nou pe mars lo standar OECD. Avek bann pei OECD, nou dernyen rapor, nou ti largely compliant. E la OECD in fer en lot rapor apre 5 an, i pe al pibliy son rapor, li, mwa de Fevriye. E nou santi ki nou pou reste compliant. Me ou en Leta souvren, parey Lafrans, li i deside blacklist ou. Alor, i annan keksoz ki nou bezwen aranze. Nou pa kapab prezan konmsi reponn tou standar tou pei ki kapab varye. E la ki reperkisyon nou pe ekspekte Sesel apre ki nou'n ganny mete lo sa blacklist? Mon krwar sel remed ki nou annan, nou ava anvoy sa let kot Premye Minis, atraver nou filyal Zafer Etranzer, nou ava proteste, akoz mwan mon santi, mon pou servi en term, mon santi ki se en aksyon ostil. Nou pou proteste. Me solisyon, se nou bezwen travay le pli vit posib, avan lafen sa lannen, pour nou remet serten lalwa an konformite. Bon Espoir, Montagne Posée, in ganny idantifye konman sa nouvo landrwa kot sant reabilitasyon pour bann dimoun ki annan problenm drog pou konstri, sa olye Cap Ternay. Sa lanons in fer kot lansman ofisyel Master Plan Nasyonal pour kontrol drog dan pei pour sa prosen 5 an. Sa i en plan kordinen e konpreansiv pour lit kont drog dan pei. Sete Prezidan Danny Faure ki ti ganny loner pour ofisyelman lans sa Master Plan Nasyonal pour lit kont drog dan pei pour 2019 a 2023. Sa dan prezans le de dirizan dan Lasanble Nasyonal, bann minis e osi plizyer lezot o zofisye gouvernman. Prezidan Faure ti dir sa plan pour sa prosen 5 an ki'n prepare par Lazans pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon, APDAR, son bann diferan partener e osi Lazans Nasyon Ini kont Drog ek Krim, UNODC, i laprev lentansyon e langazman gouvernman pour delivre en repons entegre ki balanse a sa menas ki pe afekte nou pei. Tackling this issue is government's top priority. The most important thing we can do is reduce the demand for drugs. And the only way we can reduce demand is if we are providing treatment and thinking about this as a public health problem and not just a criminal problem. Ours should be a simple mantra: no to drugs, and a bigger no to drug dealers and traffickers. Prezidan Faure ti osi anonse ki dan kad plan pour reabilit bann adikt, en sant reabilitasyon modern ki ti pe al konstri Cap Ternay pou aprezan ganny konstri Bon Espoir. Sa sant pou finanse par gouvernman Lemirat Arab Ini a en sonm anviron 50 milyon roupi. Cap Ternay in toultan en landrwa kontroversyel e parey zot konnen, dernyen fwa nou ti esey fer en EIA e i ti fini dan en katastrof. E sa bann dimoun, i annan zot pe dir zot pa pou donn zot later si pou fer en sant reabilitasyon laba. Se ki nou pe vwar, sa ki nou dir an Angle NIMBYism. Tou dimoun pa le ki sa i ganny fer dan zot backyard, not in my backyard. So, nou'n asize, nou'n reflesir, e nou ti tonm dakor nou tou ki petet i neseser pour sanz landrwa. En landrwa ki mwens kontroversyel, me ki reste izole. E finalman nou'n tonm lo Bon Espoir, e nou'n al vizit laba avek bann dimoun ki pou evantyelman konstri, malgre zot ti a voudre en landrwa tre, tre plat, parey Perseverance, me nou napa landrwa dan bann landrwa, so finalman nou'n tonm dakor ki nou pou fer li Bon Espoir. En lot keksoz nouvo dan sa Master Plan Nasyonal pour kontrol drog, se ki drwa bann adikt pe ganny pli byen proteze. Akoz nou pa krwar i fair pour bann manrmay vin debout devan bann kliyan, vin debout devan en bis, lapli, zekler, loraz, zis pour zot ganny en pe metadonn. I pa byen. Akoz en dimoun ki pe vin pran son tretman dyabet, li, i antre dan en klinik, byen kouver, etsetera. So, se pour sa rezon ki nou'n konmans avek en mat klinik la, La Rivière Anglaise, e nou annan lentansyon konstri dan enn de lezot distrik pour ki zot ganny trete apre tou konman imen. E sa en keksoz ki tyermenn lasosyasyon ki travay avek bann adikt, DUNS, Fadi Banane, i dir kominote bann adikt pou byen akeyir. Nou anvi fer lepep Seselwa konpran parler ki i pa zis en mater pe donn metadonn isi, pe donn metadonn laba. Konman en endividi, konman en imen, ou annan ou drwa pour lasante. I dir ou tou maladi kronik pa peye 25 roupi pour preskripsyon. Sa pa nou ki'n fer. I la, i en lord ki'n sorti anler, savedir eroin i ganny konsidere konman en maladi kronik. So nou pa pou kapab swazir kalite maladi pour nou dir sa lasante ki la i oke, sa enn pa oke. So it's all about lager lo sa bout human rights and fer sir ki omwen kominote dimoun ki servi drog kekfwa i ganny gete dan en lot fason. Anmenmtan nou ava travay avek nou kominote osi pour fer zot konpran, be nou osi nou annan nou bout pour nou fer. Zisteman lo sa size metadonn, Sekreter Deta Herminie i dir ki dan sa nouvo master plan, progranm metadonn i reste, lefet ki statistik i montre ki i kout pei mwens ki si sa bann adikt ti pou al fini dan prizon. I annan dimoun ki evantyelman pou sorti lo metadonn, sirtou si ou annan en sant reabilitasyon, i pli fasil, ok? Pour ou fer sa ki ou apel tapering off dan kominote, savedir tir zot lo metadonn apre 18 mwan, i pa sitan senp parey ou krwar, akoz i retourn ankor dan sa menm kominote e i reservi drog. I annan zot ki pou lo metadonn larestan zot lavi. So, metadonn i pou toultan annan en plas dan tretman eroin, e selman eroin. I pa en keksoz ki zanmen nou pou kapab elimin li dan Sesel. Me eski metadonn pe vreman fer en diferans dan kominote bann dimoun ki abiz drog? Mwan temwannyaz metadonn, mon kapab dir ou, so, mon pou touzour pous pour metadonn akoz i donn ou letan. Si manrmay i pran metadonn parey i sipoze ganny pran, i pou donn ou letan konmsi pour rekipere, redrese, rekonmans kekfwa reantre dan lanplwa dousman, dousman, rekonmans. I en long procedure, and metadonn i edan, menm si ou war en kantite manrmay ankor pe, ki ou bezwen al travay ek zot lespri, akoz zot pa ankor deside si zot anvi arete, si anvi lo metadonn, konpran? Ou ankor annan en ta travay pour fer, so nou bezwen al edik sa bann pour fer zot konpran metadonn i sipoze en beki pour, pa pour al mix avek en lot drog. Kot OD i vin ladan, kot ou ganny overdose, ki kanmenm nou pa ankor koz bokou lo la, selman nou konnen i annan ka OD ki'n arive Sesel. E sa plan pour kontrol drog dan pei in osi ganny sipor le de dirizan dan Lasanble Nasyonal. Le de dirizan in osi demann bann trafiker pour aret egois e mazin bann lavi ki zot pe detri. Dirizan lopozisyon, Msye Wavel Ramkalawan, ti dir ki groser sa problenm drog dan pei ki'n fer Sesel ganny nonmen konman enn bann pei kot drog i pli gro problenm dan lemonn, i nesesit met politik de kote, zwenn ansanm konman enn pour ed bann zenn ki lavenir nou pei. Avek bann dimoun ki pe enport sa pwazon dan nou pei, silvouple, aret egois pour mazin zis zot gen personnel. Pour en segonn, mazin sa zenn ki ou aras li son lavi e son lavenir. Mazin sa fanmir ki trouv zot lespwar brize. E mazin sa nouvo frer ek ser imen ki ou met li lo en bus stop kot bis pa pase. Nou bann zenn ki pa ankor pran sa larout, mon pled avek zot, pa pran sa semen. Rod lafors ek kouraz. Konsantre lo zot letid ek zot travay. Se sa ki pou donn zot en lavenir e non pa sa steam ki dir pour en moman. Finalman, mon swet kouraz bann ki lo tretman e ki pe konmans war semen lavi ankor. Pa retourn an aryer. Ou pli for e ou kapab pran ou desten dan ou lanmen. Konman dirizan lopozisyon, mon pronons nou langazman dan sa lalit e nou dedye nou lafors dan sa konba ki Sesel i bezwen ranporte. Dirizan bann zafer gouvernman, Msye Charles De Commarmond, ti osi demann bann trafiker pour aret gat lavi lazenes e in felisit APDAR pour sa travay ki pe fer, akonpannyen par progranm metadonn pour elimin bann problenm asosye avek drog. Menm sa, i dir ki larout an avan pa enn fasil. The master plan has put great emphasis to fight drug trafficking at its source. The government should show no mercy in the fight against drugs, and we expect the judiciary to take its responsibility more seriously and to give meaningful deterrent and exemplary sentences as punishment to drug traffickers. Our country has had enough of the leniency being shown by the judiciary. Antretan, touzour kot seremoni pour lans sa master plan nasyonal pour lit kont drog dan pei, bann entervenan ti osi koz lo bann nouvo drog ki pe okazyonn bokou problenm isi, tel ki crack cocaine e kanabis sentetik. Sekreter Deta Herminie i dir ki crack cocaine i menm pli danzere ki eroin. Sa akoz i napa en terapi ranplasman parey progranm metadonn i ete pour eroin. Kantite fwa manrmay i servi drog ki zot pa konnen zot in servi. Nou annan bann ka kot bann zenn in vini fou, e letan nou teste, zot pozitif pour synthetic cannabinoid, e zot, zot menm, zot pa'n zanmen rapel servi synthetic cannabinoid. I dir ou mon'n zis tap en pti marijuana, ti en pe for, me sa in fini ganny les. Ou war. So, se sa ki pe arive laba deor, akoz sa presyon ki nou pe mete lo trafficking, trafiker ki voras, ki pe al perdi zot larzan, zot sanz bann stratezi. LDS in fer son dernyen rali pour sa lannen dan kontinyasyon kanpanny pour eleksyon prezidansyel ki sa parti ti lanse an Septanm. Lasanble in aprouv bidze Lazans Lagrikiltir e osi aprouv bidze Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen. Kandida prezidansyel LDS, Wavel Ramkalawan, i dir ki ti devret annan en revizyon lapey travayer dan gouvernman olye ki sa 5% allowance siplemanter ki Prezidan Danny Faure in anonse. I ti osi azoute ki travayer pa pou benefisye avek sa allowance letan zot ganny peye zot 13yenm mwan saler. I ti pe koz dan dernyen rali LDS pour sa lannen ki ti fer yer apremidi Beau Vallon. Lalwa i dir klerman ki pou dir tou le 5 an, tou le 5 an, gouvernman i bezwen fer en revizyon lo lapey bann dimoun ki travay dan gouvernman. E alor, kote eski i fer sa revizyon? I pran latab lapey, sa ki nou apel Public Service Salary Grid, e i travay lo la. E se lo sa baz ki li Msye Faure i ti tonm lo sa 5% ki ti pou tonm anviron 62 milyon roupi. Lefe ki in kas lalwa, i pa'n fer sa revizyon, me in deside pour li donn sa 5%. Nou bezwen demann li, msye, kote eski sa larzan pou sorti? Sa logmantasyon 5% ki i ti propoze e ki nou, nou ti dir donn tou dimoun menm kantite, savedir 450 roupi anviron, frer ek ser, sa ti pou al direkteman lo zot lapey. Savedir zot ti pou ganny zot 13yenm mwan avek sa 450 roupi an plis. Sa ki Danny Faure pe propoze, zot pa pou ganny zot 13yenm mwan avek sa larzan azoute, akoz letan zot travay lo 13yenm mwan, zot pa pran an konsiderasyon okenn allowance ki ou gannyen, me selman ou saler de baz. E sa allowance siplemanter ki Prezidan Faure ti anonse Sanmdi, i depi Avril ziska sa Desanm selman. Sef Sekreter dan Servis Piblik kot Departman Ladministrasyon Piblik, Jessie Esparon, i eksplike koman sa allowance pou marse e lekel ki pou benefisye avek. Sa allowance pe ganny donnen avek bann travayer dan sekter piblik ki'n dan lanplwa depi le 1er Avril 2019, ki pe swa travay a plen tan oubyen a mitan. Bann dimoun ki'n dan lanplwa le 1er Avril pou ganny peye apartir sa mwan ki in konmans travay. I pou kalkile dapre saler de baz ki sa travayer ti pe gannyen pour sak sa bann mwan ki in travay. Me i pa pou reflekte lo sa 13yenm mwan saler. 13yenm mwan saler i ganny regle anba Lalwa Travay li, en, sa amannman ki ti fer, e dan Lalwa Travay spesifikman, sa amannman, son seksyon 4 i dir ou ki sa 13yenm mwan saler, sa saler de baz, i pa enkli okenn lezot allowance. Sa allowance i ekspekte kontinyen lannen prosen si bidze pour lannen 2020 i ganny aprouve. Sa i vedir okenn dimoun ki antre dan lanplwa dan sekter piblik apartir Zanvye 2020, zot osi zot pou benefisye avek sa allowance siplemanter. Sa larzan i sorti dan sa 62 milyon roupi ki ti ganny aprouve dan bidze 2019 anba saler ki enkli allowance. Ou kapab fer li administrativman, as long as ki i annan en lankadreman pour ou kapab fer li ladan. Par egzanp, bann scheme, nou pey allowance anba en scheme. Prezan sa enn la, in ganny aprouve par en lord egzekitiv Prezidan. Saler ki nou annan en latab ki nou bezwen, i bezwen ganny aprouve par Lasanble, menm si ou fer en SI, Lasanble i devret osi, i bezwen osi pour dakor, fodre i dakor avek, konmsi ki pour sa SI, latab saler reste, si i pa dakor, parey ou war ki'n arive la, e ti ganny quash. Madanm Esparon i dir ki i annan plizyer benefis ki vin avek sa allowance. Par egzanp, ou konnen dan servis piblik nou annan konpansasyon ler dimoun i kite. Ler dimoun i kite la, sa allowance i pou ganny enkli dan kalkil son konpansasyon. Apre nou annan bann dimoun ki ganny gratwite baze lo poursantaz. Me sa allowance pou ganny enkli dan son package total. pour li ganny son gratite. Apre nou annan osi bann dimoun ki lo kontra ki zot ganny end of contract payment, zot ganny gratite anyel. Apre, ler zot kontra i fini, ler pe renouvle, zot ganny performance allowance. Sa allowance la, i pou ganny enkli pour kalkil sa bann benefis. Prezan, lefet ki ganny enkli pour kalkil sa bann benefis, son lefe se ki benefis sa bann dimoun ki zot pou gannyen i pou vin pli o. Ou konpansasyon i a vin plis, ou gratite i pou vin plis, ou performance allowance ou gannyen anba Public Sector Commission contract, osi anba bann kontra lazans, i vin en pe plis. Konmsi son lefe i miltipliye. Par kont, i pa tou dimoun ki travay dan sekter piblik ki pou benefisye avek sa 5% allowance. Sa i enkli bann dimoun ki zot saler i ganny regle par lalwa, parey bann ziz, bann manm Komisyon Elektoral, Lasanble Nasyonal, ek bann lorganizasyon parastatal. I osi annan travayer ki gouvernman i anploye lo baz tanporer, parey bann cleaner. Sa allowance pe ganny donnen akoz gouvernman ti pe anvi donn en logmantasyon 5% dan saler bann travayer. Sa ti pou reflekte lo nouvo latab saler ki ti'n sipoze pran lefe an Avril. Sa allowance pou kontinyen donnen anba kod 101 ziska ki nouvo latab saler i aprouve lannen prosen. Si nou kapab ganny en nouvo latab saler, i en legzersis ki nou kapab fer pour met li dan latab saler. Prezan, ler nou met li dan saler dimoun, konmsi sa dimoun prezan i a war li lo en step dan sa latab saler, apre i ava arete. Sa si nou kapab, en sitiasyon kot nou ganny en nouvo latab saler e enkorpor li dan saler de baz. Nouvo latab saler pou ganny diskite dan Lasanble Nasyonal lannen prosen, ler i repran son bann sesyon. Pour le moman, saler pou kontinyen ganny kalkile dapre latab saler ki ti vin an fors le 1er Avril 2014. E parey nou ti dir en pe pli boner, ti annan sa rally LDS yer, e sa ti en kontinyasyon kanpanny pour eleksyon prezidansyel ki LDS ti lanse an Septanm. En deklarasyon dirizan LDS, Roger Mancienne, i azoute ki in osi en fason pour kominik avek siporter travay ki LDS pe fer. Parey in labitid, se bann santer ki met sa lanbyans e egey bann siporter avan ki annan bann diskour. Pour dirizan LDS, Roger Mancienne, ti pou bezwen annan en tel levennman akoz LDS in fer en bon travay sa lannen, zot in met en lekip prezidansyel lo teren avek son kandida e vis kandida prezidansyel, e siporter i bezwen konnen ki travay ki zot pe fer. Nou annan plizyer aktivite e nou ti santi pour dir i neseser annan en aktivite pour termin lannen. E nou anvi gard nou kanpanny lo en laroul ki nou kapab kontinyen e repran an 2020. 2020, parey ou konnen, i lannen eleksyon, e i annan en gran travay pour nou fer, e i neseser anmenn nou siporter ansanm pour lafen lannen. I otour eleksyon prezidansyel ki bann diskour in konsantre. Kandida vis prezidan Ahmed Afif ti remersye siporter pour donn LDS sa 15 lo 10 dan Lasanble Nasyonal e azoute ki sa in permet zot fer en bon pe travay. Travay pa ankor fini. Nou pe fer travay avek zot 15 lo 10. Me ler zot met sa msye ki la, Wavel John Charles Ramkalawan, ler zot met sa msye State House, se sa zour ki zot pou vwar vre laklerte dan Sesel. Se sa zour ki tou sa bann dimoun ki ozordi pe mazin fer trit, i pou dir avek son lekor, pa vo lapenn fer trit. Annou travay drwat, annou travay pour Seselwa, fer sir ki tou dimoun i anmenn en lasyet manze kot li tou le swar pour li sonny son zanfan. Se sa zour ki problenm drog pou ganny deal avek. Se sa zour ki Seselwa pou ganny en meyer saler parski pou annan plis larzan pour partaze. E pour manm elekte pour Beau Vallon, John Hoareau, pour ki i annan sanzman fondamantal dan Sesel, fodre ki LDS i mont State House. En sanzman pour anmenn pli bon ledikasyon, pli bon kalite lasante, pour anmenn en pli bon sistenm ki zis pour tou dimoun. Pour the rule of law, i aplik pour ou, i aplik pour mwan, i aplik pour Msye Ramkalawan e i aplik pour tou dimoun. Se sa sanzman ki nou merit anmennen Sesel. E se sa ki LDS pou anmennen Sesel. E se sa ki Prezidan Wavel Ramkalawan lannen prosenn pou anmennen. Zot in sirman remarke ki annan bokou divan ki pe frap Sesel depi yer. Divan pe vant ziska par rafal 70 kilomet par er, e sa i tre aparan dan rezyon Beau Vallon. Lekip SBC ti pas dan rezyon Lans Beau Vallon apremidi. Dan rezyon Lans Beau Vallon, i annan gro divan avek lanmer ki tre move. Zis par regarde apremidi, larol ti plis ki 1 met oter. Lans ki abityelman ranpli avek dimoun ti preski vid e bann vander ti pe ganny difikilte fer biznes. Justin Joubert, ki en patron lo bann bato lwazir e ki ozordi ti pe vann fri avek legim, in dir ki premye fwa ki vwar en tel kalite letan. Dernyen zour lanmer la, parey ou pe gete, divan i vreman for. E i konmanse depi Merkredi pase, la mon sorti anmer, dan bann zil Ameant. Mon war en devlopman dan lwas ki en pti pe serye, ki rarman ou ganny divan sa peryod koumsa dan Sesel. Me an arivan akote Mahé, mon regard mon meteo, mon war pour dir i annan de siklonn, enn opoze, enn an nor, enn lot sid, ki pe fer boulversman lo akote lo zil Sesel, plizoumwen kote Mahé avek Lil Plat, ki normalman siklonn pa sipoze formen dan sa bann rezyon isi. In abitye toultan i form pli dan les, savedir pli pre avek lil Diego Garcia anba laba, wi. Tracy Elizabeth, ki travay dan laboutik ki vann bann prodwi touristik, in dir ki biznes pa pe fer tro byen sa bann dernyen zour. Well, se moman i en pe down akoz mon plizoumwen akoz sa letan osi. Me selman semenn pase ti en pe pli meyer ki ozordi. Konmsi kekfwa kliyan pa le sorti dan lotel, but nou pa pe tro ganny bokou kliyan. Malgre sa move letan e gro laroul Beau Vallon, serten touris kanmenm in esey profit zot vakans lo lans. Nou'n osi ganny en pe portre ki montre ki mannyer lans Grand Anse Mahé in ganny afekte avek gro laroul. I annan pye dibwa ki'n tonbe, lezot zot rasin i deor, e i annan posibilite ki plis pye dibwa i kapab tonbe. Lafors laroul in osi andomaz serten striktir ki pros avek lans. E gro divan yer swar in fer pa mal dega, plizyer landrwa bann pye dibwa in tonbe. Sans Souci, plizyer pye dibwa ti'n tonbe e blok semen, me byen bomaten lotorite konsernen ti'n mobilize pour koup sa bann pye dibwa e netway semen pour ki trafik i kapab sirkile. Perseverance osi, sa gro divan in met ater plizyer pye sed e la ankor bann travayer in netway landrwa ase vit pour ki dimoun e trafik i kapab pase. La Louise, PUC in lo teren vi ki pye dibwa ti'n tonm lo fil elektrik e poto elektrik ti'n tonbe. Osi La Louise, en gro pye kannel in derasinen e tonm lo en loto, sa ti dan ver 3 zer bomaten. E finalman, dan krwaze Lari Legliz ek Lari Anga, divan ti tir en pe tol lo sa vye laboutik. E pli boner dan lazournen, nou ti ganny zimaz ki montre bato Spirit of Tanjo ki ti pe pran delo pros avek Felicite. Aparaman, sa bato ti pe anmenn materyo konstriksyon Felicite. I pa kler ki'n arive. Biro Meteorolozi i dir ki depi semenn pase, i annan de sistenm bas presyon ki pe afekte Sesel, enn dan nor e lot dan sid. Sa in fer ki annan bokou lapli e osi divan. Zofisye sinyor Servis Meteorolozi, Gérard Bijou, i dir ki sa sistenm ki dan sid ek Mahé i annan potansyel pour devlop dan en sistenm bas presyon ki pou anmenn plis lapli ek divan Mahé ek bann zil dan sid. Depi pandan lasemenn, semenn pase, nou konmans vwar kot i annan de sistenm ki pe devlope. Enn dan nor, enn dan sid. Pour le moman la, in arive ki sa enn dan nor in devlop en pti pe pli vit, me li pe bouz plizoumwen, i pe al dan en pti direksyon nor-wes, kot i pe al lo lakot Somali. Sa en pti sistenm bas presyon ki'n o bor Mahé pandan sa de trwa zour, me selman i annan gran potansyel pour li devlop konman en depresyon tropikal dan sa prosen 24 a 48 erdtan. E li, anmezir ki i devlope, i ekspekte bouz dan en direksyon sidwes ver lakot nor Madagaskar. E anmezir letan i pe desann, se sa ki ou war i pe donn nou sa divan for dan rezyon Mahé ek bann zil pros, osi byen ki bann zil Amirant e menm Aldabra avek Farquhar pe ganny sa divan for. Ler i pou bouz pli anba dan sid, la i ekspekte donn en pe lapli dan rezyon bann zil dan sid. E divan pli for i ekspekte lo Mahé, par la lo granmaten, par lo demen, kot nou kapab ariv ziska apepre 80 kilomet a ler. Ozordi, tanto, demen, mannyer letan pou ete? Pour le moman, sa bas presyon i apepre 200 kilomet sid avek Mahé. E anmezir ki i devlope, nou ekspekte li bouz pli anba dan sid, i pou tant pour klersi letan en pti pe lo Mahé ek bann zil pros, me selman divan pou reste for pour sa prosen 48 erdtan. Bon, nou'n fer sorti en alert oranz akoz divan anefe pe vant an excess plis ki 70 kilomet a ler. E sa ordinerman i ekspekte kree en ta domaz, par egzanp, dibwa, pye dibwa tonbe, brans dibwa desire, e menm i kapab tir tol lo lakaz. Lo bann zil Amirant, anba dan sid, la zot pou ekspekte ganny en pe lapli, me selman by the time ki i pe afekte Amirant, i pa ankor vini en siklonn. I pou vin plizoumwen en siklonn letan i pou dan rezyon nor Madagaskar. E vi ki sa gro divan i ekspekte kontinyen pandan sa prosen 2 zour, Departman Zesyon Risk e Dezas, DRDM, pe demann tou dimoun pour pran plis prekosyon e fer sir ki napa okenn eleman bor zot lakour ki kapab poz en danze pour zot menm e zot vwazen. Lasanble in kontinyen avek son deba lo Bidze 2020 pour bann lazans e departman. Bomaten, Lasanble in aprouv Bidze Lazans Lagrikiltir e Lazans Biosekirite, e apremidi zot in aprouv Bidze Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen. Nou pou annan plis detay dan bilten demen. SBC i dir ki son bann transmeter lo zil Sainte Anne pa pe fonksyonnen la akoz en fot teknik, e sa pe afekte dimoun ki ganny transmisyon televizyon lo transmeter Sainte Anne. SBC i demann leskiz pour sa lenkonvenyans e i swete rezoud sa problenm osito posib. Prezidan Danny Faure in anvoy en mesaz felisitasyon lo non gouvernman e pep Seselwa pour Msye Hage Geingob, Prezidan La Namibi, ki fek ganny reelekte yer. Dan son mesaz, Prezidan Faure in dir ki i konfidan ki anba sa nouvo direksyon, La Namibi pou kontinyen diriz ver semen avek plis sikse, prosperite e linite nasyonal. Prezidan Faure in osi dir ki Sesel avek La Namibi in partaz lanmitye kordyal ki baze lo lanbisyon komen e menm valer, e ki i swete ki sa a kontinyen dan en partenarya egzanpler ki pou benefisye toulede pei. Sesel avek La Namibi in etabli relasyon bilateral an Desanm 1991. E pour termin nouvel, nou revwar bann gran tit. Sesel pe al anvoy en let kot Premye Minis Franse pour proteste apre ki Lafrans in met Sesel lo son blacklist pei ki pa donn lenformasyon lo bann lakonpannyen offshore Franse ki'n anrezistre Sesel. Kandida prezidansyel LDS in deklare ki sa 5% allowance siplemanter ki Prezidan Faure in anonse i pa an akor avek lalwa, e Departman Ladministrasyon Piblik i dir ki sa larzan ki pe pey sa allowance siplemanter ti ganny aprouve dan Bidze 2019 anba saler ki enkli allowance. Sant reabilitasyon pour bann adikt drog pou aprezan fer Bon Espoir olye Cap Ternay. Prezidan Faure ti fer sa lanons bomaten kan i ti pe lans master plan pour kontrol drog dan pei pour sa prosen 5 an. Gro divan, laroul e lapli pe kontinyen fer dega dan plizyer landrwa, la ki Sesel pe ganny afekte par de sistenm bas presyon. E avek sa, nou ariv a lafen nouvel. Mersi pour swiv e bon kontinyasyon pour swiv lezot progranm SBC.